Muco, Muco, Bwana. Sawa? Kenya ni hari? Yego, ni hari. Muhamagare muzanane hano. Nyaruka. Aha. Kenya. Ahanini niwe nari nkeneye cane. Warigize ko uzi kugendereza ubuzima bw'abantu. Ubuvuzi bwose. Waragize neza. Kandi ndabigushimira. Ariko pour être honnête, jewe ndarusha. Kubera ko nakwinginze ndagusaba urukundo, ugahitamo kunyereka yuko ivyo navuze ata gaciro bifise. Hako jewe Titi nuhangayikishwa n'urukundo nagukunze wewe, nkababazwa n'amasantima y'urukundo mfise kuri wewe uri hano muri iyi nzu. Keria, le choix t'appartient. Soit urampa urukundo, uranyemerera kunkunda, soit tu sors de ma maison. No, Grafrewe, ndakwinginze ntumwirukane atagira iyacu. Ziba! Mahoro mahoro cyane ku bakunzi ba filime y'intangu. Wowe utarakora subscribe, nagomba mbanze ndakwisabire ngo raba aho handitse subscribe cyangwa se abonner, ubanze ufyonde ko hama tubandanye. Ubundi ku bakunzi b'ino filime, mwabonye ibyo twabasezeraniye ko byashitse. Mimi Reyo, mwabonye ko ibyo yabakiniye eka byari ibintu bikwiye koko. Impanuro nyayo yabonetse uno munsi. Twabonye pasitori mu gusengera icicumi yigera hejuru kubera ko abonye ko bakimuhaye. Twanagiye no kubona ko wa muhungu wacu Deri yafashe umugambi wo gukorera ikibi umwe mu bana ba pasiteri kugira ngo amufatishe, aze amubwire ati: "Mbewe ko wemeye kugurisha abakobwa b'abandi cyangwa kugurisha abagabo b'abandi, weho ko wabikoze?" Impanuro twamaze no kuyibona neza. Turabona ko kwa wa mugore wacu ngo niwe Onera yakoze amabara, akorera ikibi umugabo wiwe, kandi bagomba baje gusenga, ariko amubwira ati: "We ntuva aha, ntuja gusenga, ntabyo kuja gusenga. Usenga iki wowe kubesha? Guma aha n'amazi n'impuzu zawe zose nazishize mu mazi, nta nimukura ngaha." Wewe wibaza ko iyi nkuru canke iyi filme izohera gute canke izoherera he? Ico uri kurakura muri no filme coba ari ikihe? Wowe ico uri kurabona coba ari ikihe? Turashaka kubona abakunzi ba filme yacu ingene mungana n'ingene bangana. Wigore ufyonde aho handitse subscribe canke aho handitse ari agatoki munsi hari like, hama ubundi wikomereze, hama turabandanya kuvugana ku byo turiko turabona kandi koko vy'akamaro. Wewe uri kukuramwo iki? Wowe ico wowe uri kurabona mu nyigisho vyoba biriko biraguha yoba ari iyihe? Ico uri kurigamwo muri ibi bintu ni ikihe? Kuko twabonye impanuro nyinshi zivuye kubw'ugusenga, eka kubw'ikibano. Mimi Mireille we twabonye ko zamwakiye bivanye n'uko bagombye kumufata ku nguvu, bamubwira ati: "Uremera kunkunda canke utahe umvireho?" Ariko mushiki w'uwo muhungu nawe aramubwira ati: "Oya, uyu ntava aha, kuko ntawe urazi ko atahafise aja." Hagiye kuboneka intambara canke ingwano zibiri z'abantu babiri bagwana bavukana, bagwanira umuntu umwe, umwe ngo nagume, wundi ngo nagende. Ibi turiko turabona, nibaza kuri kubibonesha amaso, nanjye niko ndabibonesha amaso. Wowe na wewe ukunda filme, iyi filme yacu, eka nturengane udashize udutima ngaho muri commentaire, ngo tubashe kubona ni bande koko turi kumwe. Turabanza gushimira abantu benshi baba batuvugisha muri commentaire, bakatwereka ko turi kumwe. Imana ibahezagire. Eka turabona ko tudatamba twirorera, filime yo biri kiragira ikimazi mu mitima yanyu canke y'abandi. Wewe nimba ataciri iragufasha, ariko wibuke ko hari abandi iriko irafasha. Twabonyemwo impanuro, canke ababonye bazi kuraba canke bafise ivyo bariko barabona, nibaza ko mwabonyemo impanuro bivuye kuri Yvette, bivuye kuri mama umukuru w'abajenama, eka vyavuye no kuwonera ivyo yakoreye umugabo koko, vyavuye no ku Deri, ingene ariko arategura gukorera ikibi uwo mukobwa. Nibaza ko we nimba uri umukobwa, nawe uriko urabona ko ivyo wizera ko biva mu Mana atari ivyo mu Mana. Uriko urabona ko ivyo wizera ko ari ivy'ukuri bitari ivyo mu kuri. Ukuri ni uko kukurimwo, ukuri ni uko nyene utegura, uriko urakora ivy'ineza, ariko uzomenye ko bajya bagukikije bose batagutegurira ivyiza. Bajya bose bagukikije baza ngo bagutegurira ibyiza, hari igihe batagutegurira ibyiza. Bazokubwira ibyiza kubw'ineza, kubw'ico bagushaka ko, ariko bo bashaka kukugirira nabi. Aha hantu hakura icigwa wa mukobwa we, ahantu hakura icigwa wa muhungu we, kuko nimba bishikiye umukobwa ni nkuko vyoshikira umuhungu, bakakugirira inabi canke bakaguhiga ko ivyo bindi bibi, kandi nawe uzi ko wari umuhungu, umenya ntaco boguhizeko. Ugende wige kandi wongere umenye, ugende urabe filme kandi wongere urabe filme, ugende urabe wongere wige, hama utahure wongere umenye. Ino filime yigira iyawe, nuyigira iyawe ndazi ko ejo naho ejo uzombwira ngo nabonye iki. Murabona abakinyi babaryohera aha, nta nabo murabona. Urabona Kadoraver mu gice gikurikira. Reka uzoba uwa mbere mu kuraba, kandi uzoba uwa mbere mu kuba hagufi. Undabire, uzorabe ko udatwenga canke wige, hama ubashe kumenya ngo kumbe ba bakinyi nibo. Narababwiye ko gato gato muzogenda murayikunda, gato gato muzogenda muramenya igitekeye, ibanga ritekeye muri ino filime, hama mukabasha kumenya ko iyi filime muyigira iya mbere canke muyigira iyanyu. Uhoraho abagiriye neza. Reka ku munsi ukurikira tuzobashe kubonera hamwe ibyo Kadora Vera azodukorera, ivyo Mimi Mireye, kingene Mimi Mireye azokwitwara, canke ingene iyo azoja mu gihe bizoba bishikiwe ko bizoba bishitse ko yirukanwa. Tuzorabire hamwe ibintu bizoshikira aba bantu mu gihe iyo nabi izoba ishitse. Uhoraho abagiriye neza. Murakoze cyane kuba mwadukurikiranye, murakoze cyane kuba mwakurikiranye n'iki gice. Uhoraho abahezagire kandi yongere abagirire neza. Ciao ciao, ni Kita News. Uhoraho abahezagire. Peace.